Drongos mate vojaru. Ilitum kadokave ta chini. India national bird kopilo pulote lake peacock. Lapen Assam national animal kopilo pulote lake one horn rhino. Lason thakthaksi Karbi national bird kopilo pulote lake vojaru. Sita neli laso vojaru theklonglelang non puta kopi aponlo, kepathi abang ong ong apon. Vora mate peacock lapen kundu mate rhinoceros labang ke neta theklong-etlo, athe abang ke chinghon pikpik. Lapen komane jongsi laso peacock lapen rhinoceros aphan komane jongsi pathilot pulote lake alangli sitame jail sitame kedam nangji. Sita ili Karbi atum laso vojaru pathi lapo, last ke Karbi pindeng pen chingthang-idet. Laso avo kepathi ke-ong ong pen ajok non ke laso avo thoi along ta avedet khangjang do. Inglong along ta jumpiklo. Vokek, vosaru, vothung, volongkom, lahai avo ke ahur ahur si kangjarji. Sita vojaru ejon kardon chon aphan lang ingtung ong ta nangli rong along lang-et ta theklongle bon. Lasi laso vojaru kepakhai thuji aphan ilitum cheraikom chinghon thu nangpo. Athe lahelo ili Karbi atum national bird. Ilitum kadokave ta thekdamlong, Jambili athon along ejon avo kardon chon do, lahenlo vojaru. Kevirdet kejumpik pen ajok laso avo non ke endangered species mate red zone alongsi dolo, laso avo kachepakhai thuji aphan. Lasi laso avo kepa-ong thuji aphan mate kepakhai thuji aphan nangli pen neli ta kepathi nangji kali, cheraikom nangpo mate chinghon nangpo. Lasi kadokave ta save bird, save vojaru. Thank you. Klarbong Goods Life.